Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير المصطفى يا نبي. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير النبي المصطفى يا نبي. صدق الله العظيم وبلغ رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. والحمد لله رب العالمين. Hadirin sidang jamaah subuh yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, tosukkuru maraja engkaki madduppung ri lalenna onrongnge. Sitongenna hakikat dari ibadah itu adalah bagaimana mengenal Allah. Makanya irampekko seddi aya, iya engka biasa marengkalingai dokko doccilitta makkadana, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Makkeda Puang Allah Ta'ala, parellu misseng makkeda detu upancaji jingnge nennia rupa tauwe sangadinna beribadah. Nikia engkana to panrita pattafsir napuada makkeda, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'rifun." De upancaji jingnge nennia rupa tauwe, degaga akkattaku sangadinna untuk nissekka naseng Puang Allah Ta'ala. Makanya, iyanaro ko seddi ada ri lalenna pattasawufoe, dan ini bukan hadis, ini cuma perkataan ulama sufi. Makkeda, "Man arafa nafsahu faqad arafa rabbah." Nigai missengngi alena, justru nissenni tu Puang Allah Ta'ala. Niga napahanni alena, napahattoni tu niga pancaji. Nah, ini kata ulama. Hadirin sidang jamaah subuh yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Engka nengka sewa wettu Nabitta, wettunna melo menre maccarama. Takkappoi Pangulutta Jibril alaihi salam. Kemudian Nabi mengatakan, "Amin." Bahkan menurut riwayat itu tiga kali mengatakan amin. Nasaba tiga tangga yang naik untuk di mimbar Nabi itu tiga tangga. Makanya Nabi mengatakan dalam tiap tangga, tungke-tungke menre ajena Nabitta, dia mengatakan amin. Tangga kedua mengatakan amin, dan tangga yang ketiga mengucapkan amin pula. Ternyata makkutana seddi sahabat, purana maccarama Nabitta, "Ya Nabi, magi to menre onna maccarama, wengkalingaki makkeda amin." Aga naseng Nabitta, "Sahabatku, parellu misseng engka Pangulutta Jibril takkappo dan dia meminta doa kepada Allah." Aga napau makkeda, "E Puang, macilakai to engka narapi uleng Ramalang, nekia engka mopa dosana nataro." Aga naseng Nabitta, "Amin." Dan itu doa pertama. Artinya apa? Kekhususan untuk menghilangkan dosa dalam bulan Ramadan itu Nabi sangat menyarankan kepada kita itu sebagai untuk dibakar itu dosa-dosa kita. Makanya, engkana seddi paseng makkeda, "Jangan beristighfar di bulan Ramadan." Itu ada. Karena istighfar itu berasal dari kata istaghfara, berarti menutup kesalahan. Tapi kata Nabi, tapi kata ulama, tapi gunakan kata al-afu. Al-afu itu berasal dari kata al-afa, yang berarti adalah memohon ampun atas dosa-dosa kita. Makanya dalam seddi hadis biasa Nabi mengatakan, "Syahrul Rajab syahrullah, syahru Sya'ban syahri, wa syahru Ramadan syahru ummati." Bulan Rajab itu bulannya Allah, dan di situlah kita diutamakan untuk beristighfar. Syahru Sya'ban, bulannya Nabi, di situlah kita diperintahkan untuk memperbanyak salawat. Syahru ummati, bulan bagi kita semua, di situlah kita memohon ampun. Iyanaro sikkiri, yarega paddoang yang kebiasa nabaca tau sebelum buka. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Itu yang dibaca. Bukan istighfar. Karena kenapa? Derajatnya al-afu itu lebih tinggi daripada istighfar. Karena istighfar itu cuma menutupi tulisan, cuma menutupi kesalahan. Berarti engka mopa dosa, cuma natutupi mi. Wedding jaji mompo femeng. Tapi al-afu itu dihapuskan. Makanya nanti di akhirat, orang yang bertobat itu dosanya tidak diperlihatkan lagi. Iyanaro ampe biasa engka yang kalifa ceramah bahwa amal yang kita lakukan di dunia itu ditampilkan di akhirat. Tapi engka amala dipatampilkan Puang Allah Ta'ala kecuali dia telah menobatkan segala dosa-dosanya ada di dunia. Itulah makna al-afu. Hadirin sidang jamaah subuh yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian terakhir, nasaba iya de to ulampe mabbicara, cappu konsepku, cappu toni. Engka penting melo urampe terkait persoalan aga sitongenna hakikatna to beribadah. Banyak orang yang beribadah itu ingin mencapai gelar. Jadi kalau dalam tasawuf itu ingin mencapai makam istilahnya. Sahabat Nabi Abu Bakar As-Siddiq itu ada gelarnya As-Siddiq, mappatongeng. Karena kenapa? Nabi mengatakan, narekko to mateppe ipadduppung teppe'na ku lino, seddi lino to mateppe, kemudian ditimbangkan dengan keyakinannya Abu Bakar As-Siddiq, matane mopa teppe'na Abu Bakar daripada sininna to engka mateppe ri lino. Iyaro Abu Bakar. Sehingga Abu Bakar itu kuat dengan keyakinannya. Kemudian Umar bin Khattab itu diberikan gelar oleh Nabi itu Al-Faruq. Al-Faruq itu berasal dari kata Al-Furqan, makkebettuangi pembeda. Aga, karena hanya Umar bin Khattab satu-satunya sahabat Nabi yang paling cerdas ingin mengetahui mana perbuatan halal dan mana perbuatan haram. Itulah asal usul diberikannya Umar bin Khattab diberikan Al-Furqan. Bahkan Nabi mengatakan begini, seandainya Allah ingin mengutus nabi ke-26 setelah saya, maka sesungguhnya Umarlah yang angkat dia menjadi nabi. Itulah kehebatannya Umar dalam kecerdasannya. Bahkan Ali bin karramallahu wajhah itu diberikan gelar karramallahu wajhah, ya engka makarama wajana. Karena kenapa? Selama hidup pengulutta Ali itu tidak pernah melihat kemaluannya. Tapi ku idi nulle sesso. Tapi Ali itu tidak pernah. Bahkan dia cuma menyentuh, tapi tidak pernah melihatnya. Sehingga ulama mengatakan, inilah alasan Nabi memberikan Ali bin Abi Thalib diberikan gelar karramallahu wajhah, yang dimuliakan wajahnya karena tidak pernah melihat sesuatu yang ada pada dirinya termasuk kemaluannya. Sebagai kesimpulan, aga wedding yala pole kue. Beribadah kepada Allah, berpuasa kepada Allah, itu bukan hanya semata-mata untuk mencari makam, untuk mencari gelar, bukan. Bukan berarti makkeda meloki yaseng ahli ibadah, bukan. Akan tetapi beribadah sebenarnya hakikatnya adalah bagaimana mengenal Allah. Banyak orang yang ingin mengenal Allah, akan tetapi tidak bisa beribadah. Iyanaro ampe makkeda, iya de ulle massumpajangnge nasaba magi depa uruntu'i Puang Allah Ta'ala. Wabillahi taufiq was sa'adah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.